Projetu Eskola iha Uma ne'e projetu Ministériu Edukasaun tinan kotuk no programa ne'e la'o de'it iha Dili. Eskola ba Uma, profesór, ita halo dezeña liuhusi média sira. Portantu, la ezije profesór atu halo sira. Dezeña materiál sira ne'e liuhusi média sira, maibé profesór sira mak halo dezeña. Ne'e ita la presiza aumenta númeru profesór. Agora, Eskola iha Uma, ne'e ita buka, hanesan tuir planu, ida pilotu ne'ebé kotuk ami halo ba, ne'e ba de'it Dili. Dili komu iha, ita-boot sira hatene momentu ne'ebá, dehan katak Dili identifika katak iha 222 aldeias iha Dili, maka ita konta ba katak kada aldeia ida tenke iha sentru ida. Entaun, kada sentru tenke iha profesór rua. Entaun, ita tenke aumenta profesór kuaze 400 e tal, 400 e tal profesór. Ida-ne'e maka ita hala'o, maibé la konsege preenxe hotu, Dili la konsege preenxe hotu. Dili, ita identifika, maibé ema la konsege, labarik la konsege preenxe. Tanba tenke iha númeru labarik, mak foin bele loke. Se la iha númeru labarik, ita bá loke halo saida? Entaun, Dili ita konsege hetan de'it, sentru balu ne'ebé ita konsege, maka hetan de'it cento e tal profesores maka. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.